Guys, nagreguluhan ko sa akong followers na tugo. Usa Shopee. Salamat kayo mga followers. Inyo sigong gireguluhan. Salan na ko ning abatan eh. Tablihan to. Abre. Salamat kayo followers ha. Inyo sigong gi suportaan og Shopee. Follow jud mo kay para masuportaan mo tanan. Follow, like, and share. Tay, kuyaw lagi ni. Mura mag-unglan lagi. Ito. Grabe yung kaputos oh. Sala nini guys. Grabe man oh. Loh. Okay guys. Usaran na lagi ni. Tablihan na to guys ha. Sa tabra. Oh. Liwanag ng ilaw. Solar eh guys. Salamat kay follower ha. Solar jud ay. Solar jud. Lagi on off na eh. Automatic di gini eh. Talibu na solar panel oh. Okay. Ano Uban guys. Dagang kayo sa mga followers guys oh. Natawag mga followers ba. Pag-ablihan na ito na eh. Sanina eh. Salamat guys followers. Solar, sanina. Ligahan na yung usa. Gaan na mo kulay sulod man. Ginoo ko malabirin Maria. Matay, salamat followers ha. Gitagaan mo ko bra guys followers ha. Oh. Tay. Thank you so much followers.